Ngiyethemba niphilile bazalwane egameni lika Jesu Kristu umsindisi. Ngicela kwenta few announcements la hambelana ne deliverance, ukukhululwa kwebantu lababoshiwe emandleni abomnyama, because wonke umuntu longakholwa inkosi Jesu uboshiwe ngemandla abomnyama. Futhi ke kanjalo noma sowukholiwe inkosi Jesu kufuna yendeke I deliverance ubuyiselwe wena, ngiyethemba kuyevakala. Futhi ke iBhayibheli lisho ukuthi ngoba wena sowukholile sathane akasa wena nje awusehlelwa silingo sathana akasakulingi wena akasa-attack sathana ema-attacks ehlela labantu laba labakholwako. Sathane u-attack abantu abakholwako. Nginitshelile ngathi sathane kwehlelwa ngama-attacks akusho ukuthi awukholwa wena. Sathana aka-attack into lasayi-attackile, into lasayincobile attack. Utayishaya njani into losuyibophile uyitshontshile wayibopha wayenda yakho wayincoba. So u-attack laba lasabafuna lasengakabatholi ema-attacks aliphawu lethu wena uhamba naNkulunkulu. Sathane so uyakufuna sathane ngethemba kuyevakala. Ngifuna ukucacisa ke na into nayo. Number 1, uma ungakholelwa kimi, ungangithinzi mina, ungangiconsult mina ukuthi umprofeti waNkulunkulu ngicela ungiside, nginadokoloshi, nginelidemoni lephuya, ngina this and that, emshadweni wami kwente kanjena, mina emsebentini bayangizonda banginyanya. Ungangithinzi na ungakholelwa kimi, because mina nangikuthandazela mhlawumbe kuvele ne direction ukuthi yende kutawenda wena, because angikhona nawe mina ngikhashane nawe. So lokho ukuthi kwente wena or lokuthi ngikuthandazele mina for free akusho ukuthi lokho ku-use noma ngathi it's because ku-useless. Akusinjalo. Lokuba ngi for free ngiloko ukuthi ngisebenzela uNkulunkulu, ngizama kusita wena. I-principle yaNkulunkulu awude kumprofeti waNkulunkulu ulengisatandla. Ngikwenda mina ngisita wena enkingeni losuke uyibekile. Nangabe ke awukholwela ungangithinzi, iya kulaba bolofiti bakho lobethembako bakuside ungangithinzi. Number 2, uphindze futhi nangabe ke so usitwa ngimi mina kude ngide umlingo, angisumuntu wema-magic, angina-magic, kude i-magic lento akusita ngayo. Mina ngisebenzisa moya ingcwele. Moya ingcwele ke wathi yinye i-language, wathi i-faith. Uma ungena faith kude lento akwendela kona mina ngisebenta ngefaith ngoba moya ingcwele u-understanda yinye i-language, u-understanda i-language yekukholwa. Ufuna ube nelethemba ukholwe. Nawude lithemba ude kukholwa ungangihluphi, because into lo yenda without faith it's a waste of time. Ngiyethemba kuyevakala. Futhi ngifuna abantu ba-understande nako, excuse, noma sengusitile ungangidrebuli, because khumbula ukuthi uthi Jesu lidemoni uma likhishiwe kumuntu liyahamba lifune tindzawo tekuhlala. Mangalingati leti tindzawo tekuhlala liphindze bese seliyasuka selihamba seliyomema bobhululu balo. Malibuya la litawubuya selinemandla laphindwe kasikhombisa. So ngiwonisha labantu la ukukhanze ukuthi umuntu athi angabona ukuthi naku so usitakele na i-breakthrough umuntu bese soyaqhoma lo munye so diva yena so uphakeme kakhulu, so arrogant ukuthi sangakhuluma nami abonge eve ngathi ngiyibonile i-breakthrough 1 2 3 nangaqhuma aya lapha. Lalela, lidemoni aliphumi permanent kumuntu, ngumuntu losilisha lithi kuphuma kwelidemoni permanent. Ngiyethemba kuyevakala. Uma wena utabese uyaqhoma litawubuya back leli demoni, naselibuya litabuya nemandla lasikhombisa. Ungasuki kumuntu waNkulunkulu. Esibhedlela awuyi kanye kuyochecka sisu ukuthi ngikhulelwe bese sekwenele. Uyasichecka njalo acheckwe umntwana ukuthi ukhula njani. Nawe impilo yakho ifuna ihlale njalo inamoya, imonitor njalo. Ngiyethemba kuyevakala. Kodwa nawe utawuba nekuqhoma litakukhanza ke leli demoni likubuye. Mase libuya back litakushaya phasi litakunqoba. Futhi ke ngetuluka konke ngifuna ukunake lokho ukuthi kuyi-process kwenta i-deliverance. Akuveli nje kwenteke konke sekuphelele nya kuyabuyiselwa lapha, kuyabuyiselwa kunento takho lebetitshontshiwe, kubuyiselwa etibusibusiso sakho. Lesibusiso sihamba netinhlanhla letehlukene, kubuyiselwa lokho uziyoba complete. So wena ke ungayeva ukuthi uve kunye ukuthi nakuthi so uyaqhoma wena, so uyaqhuma nako uthi ulahla lokunyenti lebekuseta ubuyiselwa la empilweni yakho, usuke utilahlela sibusiso. Jesu lithi iBhayibheli waphilisa emalephero lang 9.
wathi hambani niyo reporter kuba priest bafuna bantu ke labanyeni badinga ukuthi babo clever lithi ke iBhayibheli kwabuya only one person laba labanye baqola iganga bathi sesiphilile thina bulephelo bababuyela back kwabuya only person move ke Jesu lona lo sabuya kwesibili Jesu ke lo muntu loyo so uyambusisa permanent uthi kungasabe usabuya bulephelo but kulaba labanye Jesu akakhuluma ngamagama esibusiso sa permanent wabatshela ukuthi seniphilisiwe hambani niyobonisa abapriest ukuthi niphilisiwe bangabuyi bangayi kubapriest bagwaza indlela bashoya labathanza khona bulephelo babuya kubo kepha kulona bulephelo bahamba permanent kuyi so kunebantu labanye ngithi mangibatshela ngithi okay uNkulunkulu otakuphilisa sinoma ke ukuphilisile kanje khipha iOffering thatha nje umnikelo wakho uhambe buka umuntu hayi umngani wakho ngoba uyamthanda buka umuntu loswele but umuntu lonenhlitiyo lenhle ngiyagcizelela ke lamagama lawa ukuthi umuntu lonenhlitiyo lenhle ungaphi noma ngangibani noma ngaweswele nanenhlitiyo lembu ngamniki thatha sibuso sakho unike umuntu lonenhlitiyo lenhle unike yena lo muntu loyo khona tokubusisa usilishe le deliverance yakho uyende ibe permanent labaningi ke bangihlakaniphela moya ingcwele emini uyangembulela labaningi ke babese bacansi babo clever abantu ukuthi ungathi yenda njalo uthatha le mali le offer yenda iOffering uofferishe ubonge uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ungiphilisile yenda sibonakalisho ukuthi uyawa appreciate lamandla aNkulunkulu uNkulunkulu uthi ngilinge ngemnikelo yenda le offering back to God. Thank God yenda iThanksgiving uNkulunkulu ukuthi ngiyabonga Nkosi ngekuthi uofferishe uphe umuntu uthite lohluphekile abantu abanyenda bakwendi lokho moya ingcwele ungembulele uthi uyamlanzelela umuntu hawu nika umuntu noma ngangibani loswele lomunye apha umntwana wakhe imali yakhe yena kanjani ye care esikoleni athi ngile offer yaNkulunkulu bevela atamnika mosombani abantu abaningi bacanga ukuthi they are too clever than God labanye futhi bantu nakukhuluma ngale deliverance they think they are too holy than the Bible they are too holy than Jesus ngiyathemba kevakala kwenda iprayer direction ukuthi yenda naku kutakusida lokho yenda naku kutakusida labanye abantu bacanga ukuthi they are too holy bona than even Jesus himself they are even holy more holier than God themselves mina ngeke ngendi prayer direction ndawo kucaphasa uthandaze is fine. But I tell you uma ubhekene nemthakathi ngeke umende umuntu umthakathi wena uthi udakucaphaza kuphela ukuthandaza nemthakathi ukucaphaza thandaze athi abike athokoza akhulume naSathane aguqile phasi lokuthandaza kwakho nayo yakwena endlule umthakathi athathe entetini bahlanganise ende iprayer direction ende kubitwa ngekuthiwa yini bathi ngelimi language lebunyanga bathi imbambo thina sithi prayer direction akwende against wena ukucilwa thandaza kuphela uyakushaya phasi umthakathi akushaye phasi nalomthandazo wakho ngiyakutshela so ngifuna lokho ukuthi bantu abasanguluke abathi ukuthi sidila naNkulunkulu lona emehlo lobonako sidila naNkulunkulu losezulwini ungathi na usebenza naNkulunkulu at the same time usebenzise icleverness thina sibantu baNkulunkulu sine wisdom ungamhlakanipheli uNkulunkulu ungasebenzisi ibuqili ngiyathemba kevakala Tindwa taNkulunkulu tendiwa ngewisdom ungabi nebucili ke wena ngifuna nje lokululeka abantu kuwonisha abantu ukuthi one ungedi kimi nangabe awumthembe uNkulunkulu mina ngithi magic ngisebenza ngemandla kaNkulunkulu pure wona odwa ngemandla kaNkulunkulu kusukuma sosha ngemandla kaNkulunkulu kudzilika intsaba ngemandla kaNkulunkulu kuvuleka imbumbu uthemehlo ngemandla kaNkulunkulu kwente kantwe letinyenti bantu abanyendi bayati receive tindwo bese baba stingy even to God don't be like that inkosi nibusise amen.